«Даймохк» газето дӀакхайкхийначу «Ас йоьшу нохчийн маттахь» бохучу боламехь дакъалоцу ас. Ас дӀадоьшур ду «Дай лорх» цӀе йолчу сайн дийцар тӀера цхьа дакъа. Эххар ГӀиргӀазе ваха новкъа велира со. Къизалло дуьне маддо яржийна тхешан дай-дедай ларш талла, церан цӀераш карлаяха, уьш Ӏамо, барз боцуш долчу кешнийн тӀулгаш лаха, дай уьйраш йовза Ӏалашо хӀоттийна некъ бара оха яхьалаьцнарг. Делан цӀарца хӀоттийначу оцу Ӏалашоно марздогӀура дог-ойла а, син шовкъ. ШолгӀачу дийнахь сарахь Аштаркхан махкарчу Аксарайск олучу станцехь кхечу цӀерпошта тӀехьийра тхойшиъ. Москохара дӀа Таджикистан Худжанд олучу шахьаре хьоьдура иза. Кхаа дийнахь буса некъ бича кхочура иза оцу станце. Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан. Иштта яра тхуна хьалха лаьттачу некъан аса. Гена мохк, хийра къам, аьрха Ӏалам, хӀаваъ, евзаш йоцу малхбале, нацкъара малхбузе, шен доцу даарш, чаьмза хиш, мел дара уьш, хьан синна а, бӀаьргана а ца девзарш, энжде хетарш. ЦӀерпошта корах арахьоьжуш, тӀаттиг тесна чӀургий еттаяларца, гӀулчаш ягаръеш, уьш чаккхармашка йохкуш дӀаоьхура хийрачу махка. ГӀамарийн аренашкахь можа саьлмаш, дакъаделлачу муш дитта хьаьрчина кол, гена новкъа лелачу эмкалийн къепалш, говрийн реманаш, оцу хийрачу мехкан битамех тоьлларш бу уьш. Дехьа-дехьа мел волу хийцало мехкан битамаш: бамбин аренаш, темсийн таьллангаш, туьркийн шапталийн бошнаш, хин татолашца паста хорбаз. Эххар шера аренаш ерзуш лаьмнашка йирзира. Чан, кӀур, стигала ирх даханчу лаьмнийн дӀашарзийна баххьаш, шахьташ, маьӀданийн шатайпа хьожа, киранаш лелочу машенийн угӀар. Уьш массо а дукъаш нуьцкъалчу лелхарийн лаьмнаш дегош даьржа дурра. Оцу дерригенна тӀехула хьийзачу Ӏаьржачу хьаргӀанийн вой. Маржа яӀ, дӀа ца кхочу те? Ма беха некъ хили хьо. Пекъарш яӀ, бигна хилла-кх ялсаманийн махкех тӀех бохуш, жоьжахатин боьра, саьрмик новкъа, дӀабигна хилла-кх. Къа ца хетарш. ДӀа ца кхочуш те хӀинца мукъана а? Йист яа юй хьан хӀай къизалла? Тоьар ду ахь лестийна тур? Стенна бехке винера со дуьнен тӀе а валале 13 шо хьалха? Хьомсара сан Нохчийчоь ийман доцучу нахана дагайоьхнера? Сан даймохк ма бу иза. Суна хӀара неханиг санна хийра хӀунда бац царна сан мохк? Сталин йовсарш, жиргаш буьнара жигара хьуй. Сан накъостана вевзина хьаша вара тхуна дуьхьал вогӀур ву аьлла тхо лардеш. ГӀиргӀазерчу Исфана олучу шахьарахь вехаш волу Ӏумар-Ӏела вара иза, ша узбек а волуш. Вуно чӀогӀа оьзда а, хьекъале а кӀант хиллера иза. Интернетехь вевзинера Ӏумар-Ӏела. Цхьацца хаттарш деш, накъост къамеле ваьлча, ша хьошалла дийр ду аьлла, шена тӀекхайкхинера цо тхо. Хила догӀучу кепара шина а пачхьалкхан дозанашка йолчу таможнех чекхделла дӀадахара тхо. ГӀиргӀазе. Маржа ГӀиргӀазе яӀ, эххар кхечи со хьан хьаьрма. 60 шарахь сов лерсино лецна дош, сан лерехь а, маттехь а чӀагӀделла, гӀан-набаршца а цхьаьна суна дуьхьал хӀиттина дош. Марзделла чаьмза дош. Маршалла ду хьоьга, хӀай хийра хьоме мохк. Муха яккха те ас хьан цӀе? Хьан хӀаваъ чу уьйзуш, хьан шовда молуш, хьан лаьттахь кхиийна ялта стом бууш, церан цинцех ненан кийрахь гулдина, чархаш вовшахтесна дуьнене кховдийна ду сан а, эзарнаш со санначийн а догӀмаш. Тахана дуьненахь дехачу нохчийн къоман ах герга болчеран догӀмаш. Хьан стигал кӀелахь 60 шо хьалха кийра диллина са ду, дуьне мел ду со и дорг. Хьан сих хьаса болуш, хьан мехкан амал зирх болуш, хьан лаьмнийн мокхаза тӀулга маьӀданийн муьста чам кийра боьлла, дуьнен тӀе ваьлла ву со. Муха кхайкха те со хьоьга? Ас муха яккха те хьан цӀе? Кхо бутт сайн кхачале ваьлла со хьан кех ара. Кархьа куьйгахь а доцуш, дестечо мера бер санна дӀахьажийра со. ХӀинца юхавеана, къежвелча. Шина новкъа веана со хьуна тӀе. Цхьана новкъа хийрачу махка воьду бохуш, вукху новкъа хьаьжча, сайн махка воьдург а хилла. Со веана-кх. Барт бийр бу вайша. ТӀеэца со, хӀай гӀиргӀазе, со мехка воцу хьаша.